Zobaidzimi jaka reklama bedzie. Janusz, Nieno znowu reklama Marianki. nie znalazłem żadnego dobrego piwka w Biedronce. To kurwa do Marianki nowy bubr jest. Masz Ta już jasne. dość tych frajerskich, drogich i łagodnych piw? Polecamy ci. Bobra. Unie Co do tych bobe jest frajerskich rozzedzie. piw się nie zalicza, ponieważ to piwo ma 10% alkoholu i kosztuje złoty 99. Marianka. Jaki klamcza, tu nie ma żadnej Marianki. Klau mammu, pirms brīža bija vēl viena Mariankas reklāma. Tu zini, kāds ir tas Nu, dibens. nekaitini mani a o Marianku. Bet mammu, šīs Mariankas reklāmas ir Motorola īpašnieks saka, ka Marianka ir labākā. Kāda neparasta kaka. viņa atslēdzās,